Assalamu alaikum, assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ, ali too kendoolu, ali kontoŋ kendoolu, ali baadima, Alhaji Adama RA Radio Spain banko kaŋ, sal sato kono bii, meŋ taata kaaɲaŋ. Ɲiŋ April karoo tili 6 ɲiŋ fee, komi n dalita a la ɲaameŋ, as usual, ka naa ka kibaaroo futandi ali la, meŋ bota n na bankoo kaŋ, aniŋ bantala bankoolu kaŋ, ŋa naa duŋ kibaari kuŋolu to, ka naa soŋ detailsolu to domandiŋ after the briefing. So, ŋa foloo kibaari kuŋ foloolu la, meŋ fintita Standard Newspaper, meŋ be ko Standard la kibaari kuŋ foloo meŋ be jee to, European Union la delegation o meŋ wulita naŋ i la committee meŋ marata i la bantala kuwolu la, i ka a fo meŋ na foreign affairs, wo le niŋ Gambiyankoolu kacaata meŋ be ko députéwolu fo aniŋ dinkiraa koteŋolu meŋ i ɲanta niŋ i ye kacaa kuwolu la, i la concern meŋ ti, i la suuloo meŋ ti, i la maakoyiroo dayiloo meŋ ti, meŋ ɲanta ke la, aniŋ fanaŋ ka a je ko bankoo puru i ka a fo meŋ na consolidation of democracy, democratic consolidation o ɲiŋ meŋ ɲanta ka soto bankoo kaŋ, ɲiŋ transitional justice meŋ be keeriŋ teŋ, i naata ka assessment o ke wo le la, ka a je kuwolu be taama kaŋ ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ i la concern dinkiraalu meŋ ti i ye wolu fanaŋ highlight yen ne. So, ŋa continue niŋ m bota wo to, i ye moo kutoo taa meŋ be ko judicial secretary, i ka a fo a ye ko Abdou Conteh, ate le mu judicial secretary, ate be nuŋ Sheriff Division ne, judiciary ɲiŋ to, wo le na kiiti dulaa ɲiŋ to. Niŋ m bota wo to, Child Protection Agency, wolu fanaŋ ye dendulaaroo ke politicianolu la, komeŋ campagne fele ŋa ɲaatiliŋo la, i kana dindiŋolu ke campagne jooraŋolu ti, wo ke tantaŋ kosulaalu niŋ ka dulaalu ɲiiɲandi i la, komeŋ ka dindiŋolu groupundi ɲoo kaŋ fulaakoolu niŋ kuu koteŋolu teŋ is against child right, komeŋ dindiŋolu la ɲantoo, wo ye wo violate le, so wo be dendulaaroo ke kaŋ politicianolu la, aniŋ fanaŋ mansakundaa ɲanta ka a je ka kuu taamandi wo nooto, aniŋ fanaŋ i ka a fo meŋ ye ko IEC, puru ɲanta ɲiŋ kuwo faŋo, ɲanta ka a bulandi na IEC la luwaalu kono le. So kuu jamaa jamaa le be i la karoo la meŋ i maŋ ɲaŋ na ka a ke dindiŋolu la karoo. NPP mansakonko aspiranto meŋ lafita ka loo ka ke keyaa maanoo ti jee to, i ka a fo a ye ko Saja Sarr, i ka ate a ye i foɲo le, bari i ye moo le sayi a nooto, replace by, m batu ŋa a jiibee jumaa le sayi a nooto, replace by Keba Deng. Keba Deng, i ye wo le sayi a nooto. Ɲiŋ National People's Party, wo le mu NPP la patiyo, itolu ye moo meŋ londi Mansakonko Area Council o ɲiŋ to puru keyaamaaniyaa la dinkiraa ɲiŋ to. Komu ɲiŋ ate a withdrawta le, kewo ɲiŋ a withdrawta le, i ka a fo a ye Saja Sarr, ate maŋ paree ka continue, bari i naata naa moo doo le sayi a nooto meŋ be ko Keba Deng. So hani bii ŋa continue kibaari kuŋolu la, Standard, niŋ m bota wo to ministry bundaa, i ko i be kisikisiroo ke la dindiŋo meŋ a miŋ jiyo dooyaata wuluu waatoo la, Serekunda lepitaanoo ɲiŋ to. Jumaa le ye ɲiŋ fo? Meŋ be dookuwo la ministry bundaa ɲiŋ to, a ye meŋ fo députéwolu ye ko i be kisikisiroo ke la, a ye meŋ fo journalistolu ye ko i be kisikisiroo ke la dindiŋo ɲiŋ na saayaa meŋ sababu, bari dindiŋo faamaa ko noosoo meŋ i labanta ka a refer, noosoo meŋ ye a, wo noosoo ɲiŋ wo le balanta puru ka musoo ɲiŋ attend montoro heure jamaa la, a ko musoo faŋo a faŋ forcé fo a se wuluu noo ɲaameŋ, a maŋ paree ka a attend. Fo at the end, dindiŋo naata naa wuluu, bari a niŋ niyo maŋ futa duniyaa kono. Aisa Fati, meŋ na kiitiyo kosita ɲiŋ waatoo kono, saayiŋ teŋ meŋ be dendiŋ, i ka a fo kewo meŋ Cham, ɲiŋ Abdoulaye Cham, ɲiŋ mu i ko Senegal business laa le mu a ti meŋ a ye kodoo soto baake, ɲiŋ ye kodoo le domaa bula la fooroo to meŋ a siyaata million million le, euro, dalasoo, ka taa Amerika kodoo. So a be wo le claim kaŋ musoo ɲiŋ bulu kiiti dulaa ko bari a ye promise meŋ na a baayi le, wo le mu puru ka futuu a ye. So bari a la lawyer meŋ be ko Lamin S Kamara a ye i kali le ko ɲiŋ musoo ɲiŋ a be a faa saa la kiiti dulaa le fo koleyaata ɲaa wo ɲaa a be loo la le, a niŋ a la tiimoo puru ka musoo ɲiŋ faasaa kiiti dulaa ɲiŋ to fo a be kana la ɲaameŋ. So ŋa taa miŋ to, ŋa taa Point Newspaper. Point Newspaper, Gambia diŋolu ye protest ke noo ɲiŋ sibiti tambilaa German bankoo kaŋ, saatoo meŋ i ka a fo i ye Tübingen against i la mayor, alikaali baa meŋ be siiriŋ jee to, a ye kumakaŋo meŋ fo Gambia diŋo meŋ, Croatianoo wo le ye a faa, a tupa muroo la, Croatianoo fanaŋ mu Europeanoo le ti, bari itolu Niŋ i naata wo tumoo i be nuŋ Yugoslavia le kono nuŋ, bari kabiriŋ i farata ɲoo bala i bee ye fansoo soto. Depiteolu ye kalamutantoo ke minista meŋ marata naa cokiɲoloo la ko cokiɲoloo saabiisoo ɲiŋ a fuuta baake le, a maŋ beteyaa muumee ke bankoo ɲiŋ kaŋ. Jaŋ koteke European Union la délégation meŋ naata Gambia, i ye a yitandi ko hadamadiŋ wo hadamadiŋ ye ɲanto tiɲaa ke ɲoŋ hadamadiŋ doo la, i maŋ ɲaŋ na, luwaa kiliŋ maŋ ɲaŋ na ka ite sansaŋ. Jumaa le ye ɲiŋ fo? Marc Lister, wo le mu délégation la ɲaatonkoo ɲiŋ. NBR, governor aniŋ i la seefoolu teŋ, i ye tuumi ɲiŋ na ko i be karte kesoo le ɲini kaŋ NPP candidateolu ye. Jumaa le ye ɲiŋ fo? Ŋa a jiibee meŋ ye a fo i la regional, i la United Democratic Party, i la partiyo ɲiŋ na North Bank Regional Public Relation Officer, meŋ be ko Karamoŋ Njai, wo le ye ɲiŋ moolu tuumi ɲiŋ na ko i be meŋ baara kaŋ jee to, santeŋ i be kampaaɲoo le ke kaŋ ruling party la candidateolu ye. So, duŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti a ye bankoo la luwaa tiɲaa le, sako niŋ i naata electoral law meŋ be n na bankoo ɲiŋ kaŋ. So, niŋ m bota wo to hani bii duuma la, ŋa a jiibee President Adama Barrow ko Easter holiday ko a ye wo le declare, ŋa a jiibee, a ye luŋ jumaa le declare Easter holiday ɲiŋ na. As a Christian community ends 40 days of fasting, komeŋ Christian wolu tili 40 ka wo le suŋ, komeŋ i la kumfaa and prayers, komeŋ duwaalu niŋ kuu koteŋolu la, komeŋ murisinolu le ɲiŋ Easter holiday meŋ ka a fo teŋ His Excellency wo lem President Adama Barrow, meŋ mu president ti Gambia bankoo kaŋ, a ye press release bondi ka a yitandi ko jumoo luŋ wo lem saama ti, ka a je ko karoo tili 7, ɲiŋ ka taa karoo tili 10, a be ke la holiday le ti Gambia, respectively as public holiday throughout the country, bankoo muumeo bee kaŋ for the Easter celebration ɲiŋ of Good Friday, ka a kumandi ɲaameŋ, Good Friday, jamaa ka a kumandi, walla komeŋ a kumfaa dulaa, aniŋ fanaŋ Easter Monday. So, jaŋ already, karamdiŋolu wolu buka taa karamoo to lookuŋ kiliŋ. So, komeŋ ate continue niŋ ate balla la doroŋ, President Adama Barrow wishes to take this opportunity. A lafita ka ɲiŋ waatoo taa puru ka ɲiŋ futandi meŋ be ko a la duwaa kendoo aniŋ a ye kanoo meŋ ke kuwolu le ka meŋ na Christian community la karoo la aniŋ fanaŋ a be duwaa kaŋ ka a je ko ka continue meŋ be ko kayiroo meŋ be n dammaalu teema, Christianolu niŋ Muslimolu bankoo kaŋ, ko wo si continue ɲaameŋ. He further urged, a ye kumandiroo ke niŋ i naata Gambia diŋolu bee la ka kata ka dookuwo, ka kafu ɲoo ma ka dookuwo ke puru muŋ na doroŋ ka feŋ sabatindi bankoo kaŋ ka a fo meŋ ye ko kayiroo aniŋ tenkuŋo puru i si naa a je ko ɲaatotaa si soto noo ɲaameŋ bankoo kaŋ. President Adama Barrow a duwaata ka a je ko Christian community ye komeŋ a blessed holiday, komeŋ i si ɲiŋ liifoo ɲiŋ, i si a liifoo soto, liifoo meŋ a si ke liifu ti meŋ a si beteyaa baake ɲiŋ waatoo ɲiŋ kono fo i si Ala si so i la baraajoolu niŋ i la duwaalu meŋ i be a ɲini kaŋ. State House ye meŋ dante, juma luŋ, n si a fo doroŋ karoo tili 5 ɲiŋ na. So, ŋa continue hani bii, itolu i la karoo la point meŋ be ko jaŋ fanaŋ, i fanaŋ ye a bondi ko judiciary ye moo kutoo le soto meŋ mu i la secretary ti. CG, Commissioner General Darboe meŋ be GRA views Gambia media as partners in development. Komeŋ ate ko Gambia la media dookuulaalu mennu be kibaari bondilaalu niŋ kibaari safeelaalu teŋ, ko itolu fanaŋ mu kara kote le ti niŋ i naata yiriwaa la karoo la. So, ŋa taa duuma i la national news, i ye meŋ fintindi wo to bii, fo i maŋ a fintindi foloo, national news, i ye a fintindi le. I ye meŋ bondi, wo lem Chinese wolu ambassador, a ye diiroo ke meŋ be ko 30 UTG student olu scholarship, i ye wo le dii, Chinese wolu ye wo le dii Gambia na university student olu. UTG staff association o ɲiŋ, i naata naa tombondiroo ke moo le ka a fo meŋ ye Doctor Touray, komeŋ ate lem president ti on no oppose, moo maŋ loo a fee Doctor Touray ɲiŋ. Ka a fo meŋ ye Haji Gai Drammeh, a la foundation o fo, ka meŋ ye ko physically challenge establish, komeŋ ɲiŋ moolu mennu buka Lanjurutolu le buka i faŋ samba noo komeŋ. Niŋ i naata a jiibee, i ko the Haji Gai Drammeh Foundation for Physical Challenge has been established by a renowned Gambian journalist, Haji Drammeh, komeŋ ate le ye ɲiŋ dinkiraa loo, ɲiŋ foundation o ɲiŋ. Spanish doctorolu teŋ to offer free plastic surgery, i be wo le ke la Gambia bankoo kaŋ free plastic surgery, komeŋ ka moolu baloo dedaa kuu ke, ka a fara ka a dedaa kuu ke artificially, ka a fo le plastic surgery. Meŋ ɲanta ka a ke bankoo kaŋ free, i te jori ɲininkaa la jee to next month. I ye meŋ yitandi, wo lemu Spanisolu la doctorolu, wo le move taata Gambia, puru ka ɲiŋ maakoyiroo ke moolu la meŋ be suulariŋ ɲiŋ baloo kana dedaa kuu ke, ka meŋ na plastic surgery. So ŋa taa Alkamba, fo i ye falindiroo ke baŋ bii. Alkamba fanaŋ ye meŋ dante, i ye a foloo meŋ na wo lemu i ko Abdou Conteh appointed as the new judicial secretary. I ye a yitandi jaŋ, ɲiŋ newspaper bee coincide ɲiŋ to le. Niŋ n bota wo to EU, i ko i ye kodoo meŋ invest Gambia bankoo kaŋ kabiriŋ Adama Barrow naata mansayaa la 2017 saŋo kono, euro million 500. Million 500, Europe ko i namana ɲiŋ kodi siifaa duŋ duniyaa kono banku kiliŋ na kuwo kunna meŋ sotota foloo, niŋ a maŋ ke Gambia ti, million 500 kabiriŋ Adama Barrow la siyo niŋ santeŋ. Red Line, wala line wuleŋo, a ko world reaction to Israel attack on Al-Aqsa Mosque, komeŋ red line, wo lemu doroŋ santeŋ line wuleŋo. Ko i naata Israel ye boyita jaamaŋo kaŋ, jaamaŋo meŋ be Al-Aqsa. So niŋ n bota wo to jaŋ, GAIPA, wolu fanaŋ i niŋ bankoo meŋ i ka a fo i ko Afrexim Bank, Oakwood hold second edition of Gambia Trade Roadshow, komeŋ i ye beŋ fulanjaŋo soto. Oppositionolu ye a je ko poliisoolu ye i maamandi le, niŋ i naata a jiibee i ka a fo meŋ na ko, ahead of voting in Zimbabwe bankoo kaŋ, ŋa a je le i ye moolu muta i be bulandi kaŋ police motoolu kono, soojaalu motoolu kono, ŋa a loŋ saayiŋ i lafita oppositionolu le suppress la jee to. So, ɲiŋ ne mu kuwo ɲiŋ ti saayiŋ teŋ, m be muru la kooma, a naa puru ka continuer kibaaroolu mennu ŋa fenke, ŋa highlight ali ye naa fonkoo ɲiŋ to, headlineolu to. So, aniŋ fanaŋ screenoo to, puru ka bula i noo kaŋ wo ɲaama kiliŋ kiliŋ. Faŋo ye naa screenoo ɲiŋ to. A jiibee whether we are coming fine at Facebook. Ŋa naa volume o jiibee. Okay, we are coming fine from Facebook. Niŋ i naata this place, YouTube, after all, mina m be a seeyaa la jee to le. So, ŋa taa, ŋa foloo EU la karoo la, si naa continuer kibaari doolu la kiliŋ kiliŋ, yanniŋ time o be n so la meŋ na. So saayiŋ ŋa foloo EU ye meŋ fo Gambia la mansakundaa ye ko i si a kata, i ye feŋ prioritize meŋ be ko security sector reform. Niŋ i ye wo moyi doroŋ, wo lemu tankoo la karoo la, i ɲanta ka a kata baake de, i ye wo to taa, i ye wo to topatoo santeŋ, because ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a kummaayaata baake niŋ i naata jiibee bankoo la falindiroo la karoo la, i ka a fo meŋ na transitional justice meŋ a be ongoing santeŋ. So, ŋa continuer, i ye delegation o meŋ wulindi naŋ i la committee meŋ be siiriŋ a kunna, i la kundaa baa ɲiŋ faŋo to jee to Belgium. Meŋ naata visit na bankoo ɲiŋ kaŋ, delegation o ɲiŋ ko i la parliamentary committee wo le naata, i la foreign affairs maafaŋo ɲiŋ na, puru ka a je ko i ye i la suuloo yitandi baake, meŋ be ko ɲiŋ December tambilaa, coup d'État meŋ bayita nuŋ Gambia bankoo kaŋ, i ye wo yitandi i la suuloo kono baake le. Kamma la i naata naa yaamaroo dii mansakundaa la ko i si a kata i ye kuwolu kummaayandi kuwolu meŋ be ko security sector reform. Falindiroo meŋ ɲanta ke la n na tankoo bundaa ɲiŋ to, Omar Bah ye kumakaŋo meŋ soto i la press ɲiŋ to. The delegation comprising, ɲiŋ moolu mennu wulita naŋ ka bo naŋ Europe la parliamentoo ɲiŋ to, moo wooro lemu, depiteolu teŋ, European la depiteolu teŋ, were in Banjul, i be Banjul ne santeŋ, ɲiŋ daŋkeneyandi ko European Union i la suuloo puru ka a je ko ka tenteŋ ka ɲiŋ kuwolu dinkandi, komeŋ i la partnership i niŋ Gambia teema ko taa ko kuwo dinkandi baake, parce que bambaŋ hani bii i ye meŋ dandi i ye wo yitandi i la. I be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na journalistolu ye kunuŋ on the outcome kabiriŋ i ye beŋo soto i niŋ mansakundaa, i niŋ journalistolu fanaŋ kacaata le, National Assembly officialolu at the EU la delegation la officeoo ɲiŋ to, ahead of the delegation and chairperson of the, komeŋ ɲiŋ officeoo ɲiŋ, the head of the delegation, i ɲaatonkoo ɲiŋ, chairpersonoo ɲiŋ, niŋ i naata committee ɲiŋ, i ka a fo a ye ko David McAllister. McAllister wo le ye ɲiŋ delegationoo ɲaatonkayaa ka bo naŋ European Union la député buŋo ɲiŋ to, i ka a fo meŋ na ko santeŋ i ko security sector, wala n na tankoo bundaa ɲiŋ falindiroo meŋ ye i la ko a ɲanta ke la jee, wo ɲanta ke la feŋ ne ti saayiŋ a ka soto, i ka a fo meŋ na milestone on the part of the democratic consolidation. Komi ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a kummaayaata baake puru ka democracy sotondi bankoo kaŋ, niŋ security sector ɲiŋ maŋ reform doroŋ, wo te soto noo la, a be koleyaa la. Ko i ye meŋ kalamuta nuŋ, niŋ i naata a jiibee a maŋ mee baake, coup d'état meŋ i lafita a ke la nuŋ Gambia bankoo kaŋ seruŋ, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, matter of concern, suuloo le mu de, aniŋ fanaŋ that it has shown, ɲiŋ mu ne yitandi wo le mu hataajoo ɲanta soto la puru muŋ na ka saayiŋ ka kataba ka kuwolu ke, i ka a fo meŋ na ambition hamoo la, niŋ i naata kuwolu bee meŋ ɲanta ka sotondi, falindiroo la, karoo la, seneyandiroo la, kuwo le i ka a fo meŋ na transparent, wo le mu n na tankoo bundaa ɲiŋ to falindiroo meŋ ɲanta ke la jee to, a ɲanta transparent la le saayiŋ m be temboo meŋ to ka seneyaa set. A ko that was one of our messages, komeŋ ɲiŋ mu kumakaŋo doo le ti i ye meŋ kii mansakundaa ye, i ye meŋ yitandi mansakundaa la in dealing, niŋ i naata kuwo le i ka a fo meŋ na with our Gambian partnersolu, i niŋ meŋ siita mansakundaa ye meŋ bula puru i niŋ i ye kacaa, i ye ɲiŋ ne yitandi i la foloo. Ko it is now about turning political will. So saayiŋ niŋ kuŋ, saayiŋ i ɲanta kuwolu faliŋ na i ye komeŋ politikoo, niŋ meŋ i ɲanta ka a ke ɲiŋ kuwo ɲiŋ to into the concrete meŋ a ɲanta ka bambaŋ ka komeŋ simentoo actionolu maamaŋolu mennu ɲanta ke la puru ka sotondiroo ke feŋ ne i ka a fo meŋ na democracy bankoo ɲiŋ kaŋ, saayiŋ a tuta meŋ na doroŋ political will. Bari politikoo mu feŋ ne ti i ka moolu laahidi meŋ na puru i ye a ke. EU naata diyaamu i la kafuɲooyaa la i niŋ Gambia bankoo teema, i ko falindiri maŋ soto jee. Hani bii i be ɲaameŋ itelu niŋ Gambia teemoo i be wo muta kaŋ ne hani bii falindiri maŋ soto jee. I naata naa toŋ ka taa ka diyaamu ɲiŋ kafuɲooyaa la meŋ be Gambia niŋ EU teema, keebaa, ɲiŋ meŋ be ko ɲaatonkoo ɲiŋ committee, i ka a fo a ye McAllister, a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko a ko i niŋ Gambia la kafuɲooyaa niŋ i naata a jiibee ɲiŋ mu feŋ ne ti i ye a kummaayandi baabaake le, aniŋ fanaŋ ka ko ŋa a je ko niŋ i ye a jiibee Gambia as a solid, ite ye Gambia muta le komeŋ dulaa le mu, dinkiraa le mu meŋ kilimbaayaa kiliŋo la a bambanta baake niŋ i naata i la kafuɲoolu kono. The Gambia, i ko EU has supported Gambia, EU ye maakoyi le niŋ i naata a jiibee from, ka bo waati jumaa first hour of democracy, komeŋ kabiriŋ democracy kumaasita doroŋ, i ka a fo meŋ na transition process o datita komeŋ ka bo dictatorship ka naa democratic ruling ɲiŋ to. Starting in, kabiriŋ 2017, Adama Barrow naata mansayaa la, itolu ye i la maakoyiroo dati Gambia. Aniŋ fanaŋ our support, aniŋ faasaaroo la ko niŋ i naata kara jamaa la i ka a fo meŋ na kodoo, politikoo la karoo la, aniŋ fanaŋ kuu jamaa on to the ongoing consolidation, puru i si naa a je ko democracy meŋ be ɲini kaŋ puru a si soto noo n na bankoo kaŋ ɲaameŋ. National reconciliation, wo le mu bankoo moolu si muru noo ɲoo kaŋ, ka ɲoo kanju, i si naa a je ko kuwolu meŋ be n kono, n si a landi noo ŋa ke kiliŋo ti ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ social economic development, development o meŋ ɲanta soto la bankoo ɲiŋ kaŋ na faŋolu la karoo la. A ko aniŋ fanaŋ remains unchanged, a ko wo mu feŋ ne ti, wo maŋ faliŋ itolu la karoo la, hani bii i be looriŋ Gambia wo to le. A ko, let me also underline, a ko m batu ŋa jaŋ yitandi ali la ko the Gambia is one of the countries, A ko Gambia mu bankoo doo le ti ko, niŋ i ye a jiibee meŋ be nafaa soto kaŋ, ka meŋ na EU la Global Gateway, kodoo meŋ i ka a bondi, ka a pompi, ka a ke projectolu ti bantula bankoolu kaŋ. Gambia mu bankoo doo le ti meŋ be munafaŋ, walla puru ka beteyandiroo ke muŋ na infrastructure, taa niŋ naali niŋ buŋolu niŋ kuu koteŋolu la, siloolu teŋ be kodoo dundi kaŋ daameŋ along the Dakar, Abidjan, duŋ ɲiŋ programoo ɲiŋ Dakar ka taa Abidjan corridor, i ye a samba naŋ wo le to la ɲiŋ banku saboo la, Gambia be munafaŋ kaŋ ɲiŋ programoo, projectolu la. During the visit, kabiriŋ i naata i la ɲiŋ kumpa booroo kono, i ye meŋ lafaa kumakaŋolu kaŋ, wo lem i la delegation o, itolu meŋ naata teŋ, i ye kacaa meŋ soto, niŋ i naata i ka a fo meŋ na dinkiraa naani, four areas of mutual interest, komeŋ Gambia aniŋ EU teema, i be dinkiriŋ muŋ ne kaŋ, wo lem current regional geopolitical, wo lem santeŋ na maafaŋo ɲiŋ na politikoo be jee ɲaameŋ, ŋataŋolu niŋ kuu koteŋolu la, aniŋ fanaŋ i la cooperation o puru ka kafu Gambia ma, ka a maakoyi within na region o ɲiŋ na, ka i maakoyi within this context wo kono. A ko i be pareeriŋ wo le la ko the prominent geopolitical santeŋ meŋ be ko na wo maafaŋo politikoo be jee ɲaameŋ, ko issue as you are aware, komeŋ kuwolu la meŋ kalamuta santeŋ meŋ be keriŋ, tubaaboolu fanaŋ na maafaŋo la meŋ be ko Russia ye aggression o meŋ ka taa ka boyi ɲiŋ moolu kaŋ meŋ be ko Ukraine banko, which has now been ongoing, duŋ hani bii wo be wo boyinkaŋo ɲiŋ ka mantooroo le kaŋ, hani bii wo be ke kaŋ ne ka bo Russia la karoo la Ukraine moolu yaa. For more than 1 year, meŋ tambita sanji kiliŋ na, a ye wo fanaŋ yitandi la ko jee to. A ko the battle, ɲiŋ keloo ɲiŋ are fought in, meŋ be ke kaŋ Ukraine bankoo kaŋ keloo ɲiŋ, a ko the consequences, komeŋ a naata naa meŋ sotondi, niŋ i ye a jiibee, are felt all around the world. Ɲiŋ maŋ bankoo kiliŋ kaari, a boyita bankoolu bee le kaŋ duniyaa kono, Russia ye boyinkaŋo meŋ ke Ukraine teŋ. Niŋ i naata karoo le kaŋ, meŋ na malafeŋolu la domoroolu teŋ, wo crisis o meŋ be duniyaa kono saayiŋ, ko niŋ i ye a jiibee most evident, ɲiŋ mu feŋ ne ti seedeyaa le, moo bee be seedeyaariŋ wo la le, wo maŋ ke kuu ti meŋ moo si a fo moo maŋ a loŋ, a ko niŋ i naata i ka meŋ na direct result, ɲiŋ a naata naa ke kuu le ti a ye meŋ sotondi meŋ moolu bee kaŋ, meŋ a warata baabaake, sako niŋ i naata Afrika bankoolu kaŋ. Ko in our meeting, i la beŋo ɲiŋ kono, i niŋ Gambinoolu meŋ soto, a ko we have discussed, i ye kacaa soto le niŋ i naata i ka meŋ na shared understanding, komeŋ i ye meŋ talaa ɲoo teema niŋ i naata Russia la karoo la, a ye boyinkaŋo meŋ ke Ukraine na, a ko is a blatant violation, komeŋ i tawunteyaa doroŋ ka boyi, ka moo landa tamboo ke kuu la, meŋ be dendiŋ United Nations, duniyaa bee la charter, i be kaŋolu meŋ londi hadamadiŋolu la karoo la, i ka meŋ na it international rule, maraloo ɲanta ke la ɲaameŋ based on order, niŋ i be maraloo ke la aniŋ kaŋo le ɲanta ka taa la, kaŋo meŋ duniyaa bee lafita meŋ na, i maŋ ɲaŋ na i fansoŋ kaŋolu taamandi la wandi bankoolu kaŋ wo dulaa kote kaŋ. A ko we made it clear, ŋa ɲiŋ seneyandi le ko that this war, ɲiŋ keloo be keriŋ dulaa to teŋ, is a brutal attack. Boyinkaŋ neŋ, boyinkaŋo meŋ a semboo warata baake, tilimbaliyaa lem niŋ i naata most fundamental values, komeŋ kuwolu faŋo le meŋ a kummaayaata baake niŋ i naata i ka meŋ na democratic principle, meŋ be laariŋ saratoolu niŋ tantiriɲaalu meŋ be laariŋ democracy la karoo la, ɲiŋ keloo ɲiŋ ye wo bee le tiɲaa, ka a yitandi ɲaameŋ, and should be a matter of deep concern. Ɲiŋ ɲanta ke la m bee le sooloo ti, a ye meŋ dante. A ko, let me underline, n ŋa jaŋ yitandi ali la ko that I welcome the Gambia. Komeŋ a ko a ye Gambia, a ye tentu le niŋ i naata a jiibee fanaŋ, kuwolu le i ka meŋ na minded, niŋ i naata hakilitoo la karoo la i ka meŋ na solidarity, komeŋ i fanaŋ na hakiloo be looriŋ ɲiŋ moolu kaŋ ne, Ukraine koolu teŋ meŋ be ke kaŋ le teŋ, ko i ye welcome wo la le, including aniŋ fanaŋ kuu jamaa le i ka meŋ na at the level fo ka taa ka futa hani i ye a yitandi United Nations, Mac Allister ye meŋ fo Gambia la karoo la, Ukraine na karoo to, i ye mind meŋ soto jee to. Ko i ka meŋ na, na maafaŋo ɲiŋ na West Africa ɲiŋ aniŋ Sahel, komeŋ ɲiŋ jaa bankoolu teŋ. Mac Allister a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko santeŋ i be i la suloo yitandi kaŋ baake de, meŋ be dendiŋ kuwolu le silantiriɲaa la aniŋ tenkuŋo, wo maafaŋo la, wo leŋ Sahel, wo leŋ Mali ɲolu ka taa Burkina Faso, wo dinkiraa la security, wo leŋ tankoo aniŋ democracy, komeŋ a ko some countries, bankoo doolu meŋ i be wo region o ɲiŋ to santeŋ be temboo meŋ to, and the profound regional and international consequence, komeŋ jee faŋo to, mantooroo meŋ sotota jee, a be sotondi kaŋ jee to, aniŋ fanaŋ duniyaa bee la karoo la, komeŋ niŋ i naata kuwolu le ka meŋ na ŋataŋolu la, meŋ be sotoŋ kaŋ jee to, wo maafaŋo la santeŋ, aniŋ kara koteŋolu le, la ɲiŋ keloolu niŋ kuu koteŋolu teŋ meŋ be jee to, wo ye coup d'État meŋ ke teŋ, bayiri a be diyaamu kaŋ wolu. He added that a ye meŋ lafaa kumakaŋo ɲiŋ kaŋ ko itolu i la coopérationo meŋ be ko European Uniono niŋ ECOWAS bankoolu teema ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ, matter of security, sako niŋ i naata tankoo la karoo la, yiriwaa la, ka taa hadamadiŋyaa ɲantoo la, ka taa democracy faasaarolu la, maakoyiroolu ka ke buloo duŋ moolu koto for peace, wala mu kayiroo si soto noo ɲaameŋ aniŋ tankoo ka a fo across the region nawo maafaŋo bee la ko ɲiŋ mu kuu le ti a kummaayaata baake i la kuwolu kono. A ko we also discuss, n siita le n kaccaata puru muŋ na ɲaato taa la, meŋ be ko Gambia has already made. Komeŋ Gambia ye ɲaato taa meŋ soto niŋ i naata its involvement meŋ, aniŋ fanaŋ it continues, i be continue kaŋ puru ka taaroo ke kuwolu le kaŋ meŋ na ɲaato taa la meŋ be soto la democratic consolidation wala m si democracy soto noo n na bankoo kaŋ ɲaameŋ. A ko we reiterate our support. Hani bii i be a sayiŋ kaŋ na be bambandiroo ke la i la faasaaroo la le puru Gambia in its efforts, i be katoo meŋ ke kaŋ meŋ be dendiŋ, i be